Mi rumba llegó cuando más la necesitaba. Después de un tiempo sola, sin ayuda, de haber perdido a la persona que trabajaba conmigo debido a un abuso de confianza por parte de ella. No quería emplear a nadie más y pues vino a salvarme la vida porque ya no tenía la confianza de meter a nadie más en mi casa a que me ayudara, y me hace el trabajo más fácil. Mi piso está súper limpio todo el día. Se mete bajo mi sillón. Estoy muy contenta y acabo de comprarla, no tiene mucho, tiene menos de una semana. Primero pues mi esposo no creía que pudiera ser tan perfecta, ¿no? Pero la verdad es que no nos arrepentimos de haberla comprado porque es muy buena.